Abanyagihugu bo ku mutumba Buramata ni muri zone Gihanga komine Mpanda nibo bavuga ko babangamiwe cane n'ibikorwa vy'ishirahamwe ryubaka amabarabara Sojeas Atom, aho iryo shirahamwe rimaze hafi umwaka ryimba amabuye ku misozi hakoreshejwe ivyo bita ibitambi, arivyo bisasu bikoreshwa mu guturitsa ibitare vy'amabuye ngo bihimbagurikemwo amabuye baca bahinguramwo utubuye duto duto bita gravier mu gifaransa bubakisha amabarabara. Muri uko guturitsa ivyo bitare vy'amabuye hari amabuye manini aguruka akagwa ku nzu z'abanyagihugu zikononekara cane, eka no ku bitungwa vyabo aho hamaze gupfa ibitungwa bishika 6. Hamwe ya Sojeya bamaze hafi umwaka bimba amabuye ku misozi yo ngaha, rero araturitsa ibibuye ukoresheje ibitambi. Ubu babikora misi yose, haba mu gatondo haba mw'ijoro. Ivyo bitambi birabirasa biranahaba n'inzu zibomagurika, amabuye akaguruka akica inka, impene, agatobagura amabati, ndetse n'abantu bagakomereka. Naho ishirahamwe Sojeas Atom rimaze gusanurira abo amazu yaguweko n'ivyo bibuye, abo banyagihugu bavuga ko kuva aho ishirahamwe Sojeas Atom risigaye rituritsa ayo mabuye incuro nyinshi ku musi biheze bikagira ingaruka zikomeye cane cane ku bakenyezi bibungenze, aho abana bibungenze bapfira mu mbanyi. Kubera ivyo bintu biguma bituragurika no mw'ijoro hose haguma bituritsa, tugiye tubona hasigaye hari impfu nyinshi ziboneka mu bana cane cane abadamu bibungenze bagiye baza kuvyara ugasanga abana babapfiriyemwo, abadamu bataragera kwibona ugasanga mu nda zabo kubera ivyo biriko birasitagurika biriko birahitana imbanyi bibungenze batangura kuribwa, bageze kwa muganga ugasanga abana bapfuye kubera guhabuka kwa cane kw'abavyeyi. Mugabo ivyo bintu babituritsa bigomba bifunga umwaka batanguye kubituritsa kuko abambere bimbisha amaboko. Abo banyagihugu bo muri zone Gihanga basaba bashimitse abajejwe intwaro muri komine Mpanda gukingira abanyagihugu mu guhagarika ivyo bikorwa vya Sojeas Atom, bakongera bakiga ubundi buryo bwokoreshwa mu gusatura ayo mabuye bitabangamiye abanyagihugu. Kuri ivyo bishikirizwa n'abo banyagihugu, uruganda rwa RPA twarondeye kuri telefone musitaneri wa komine Mpanda Leopold Ndayisaba kugira twumve ico bategekanya gukora mu gukingira abanyagihugu, ariko ntaco yashimye kubivugako.